Dan kalau ayam yang sakit seperti apa? Ayam yang sakit seperti apa penanganannya Mas Yoga? Yang paling pertama adalah kawan-kawan, kalau kawan-kawan tidak sanggup mencuci mukanya, kalau terutama pilek, ini pilek yang membandel itu harus dicuci di bagian muka, di bagian hidung menggunakan disinfektan, Rodalon, antisep, Sanivir Plus. Karena di situ itu banyak bakteri itu di hidung. Kalau kita kasih ramuan-ramuan atau obat-obatan untuk nyuci mukanya, terkhusus di hidung, insya Allah fresh. Mas, kalau saya nggak sempat bagaimana? Waktu penyemprotan fokuskan ke mukanya, fokuskan ke wajahnya. Waktu penyemprotan fokuskan ke mukanya, jess gitu ya. Nanti dia kepek gitu kan, kepalanya oleng gitu kan. Ampun. Tapi itu adalah cara mengobati ayamnya, terutama di situ. Maka kalau kita berbicara, Mas, saya kasih obat-obatan tapi di bagian hidungnya Anda nggak bersihkan, bagian mukanya Anda nggak bersihkan, ya sama aja bohong. Itu penyakit akan terus menempel karena akan terus dihirup terus. Tapi kalau di ingusnya itu ya, kalau yang sudah parah, saya pernah lihat di beberapa video di Facebook, ada sampai seperti upil ya, mengerak di dinding di hidung luar ya, ya dibersihkan kawan-kawan, dipegang, dibersihkan, lalu dicuci pakai disinfektan mukanya. Itu baru penanganannya cepet. Ini kan kalau kemarin bertamu ke sini, Mas, kok ayamnya ini ada beberapa? Iya, ya insya Allah nanti sembuh. Ya seperti ini treatmentnya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat peternak muda dimanapun Anda berada, alhamdulillah hari ini bisa buat video di markas 2-nya peternak muda kan kawan ya. Tapi ini saya belum selesai, belum disapu. Belum disapu, ini musim hujan luar biasa. Tirai lagi paranet saya buka karena kelembapan lumayan tinggi. Dan beberapa ayam kemarin ada yang terserang pilek ya, karena terlalu lembab, telat ganti alas kandang. Dan ya memang saya sudah 2 bulan ini dibantu ada yang merawat ayam. Saya sudah sekitar 3 minggu nggak pernah megang ayam. Nah, begitu nongkrong di sini malam kok ada suara-suara yang nggak baik nih. Begitu saya cek, maka harus diambil tindakan. Nah, tindakannya apa Mas Yoga? Tindakannya kalau kawan-kawan ayamnya beberapa ada yang terserang pilek, beberapa treatment. Yang pertama adalah pemuasaan ayam air minum di malam hari. Jadi sore hari kalau musim hujan kan kawan, ini saya tarik air minumnya. Saya berikan pagi seperti ini, dan rajin berikan obat-obatan seperti trimisin. Mas, obat itu kan hanya mengobati ayam yang sakit. Kita tidak perlu menunggu ayam sakit. Kalaupun sudah ada dalam satu koloni ada yang sakit, berarti yang lain potensi tertular ada. Tak usahlah kita bicara galon air minum jadi satu, jadi nipel pun atau apalah itu tetap potensi tertular ada kan dalam satu koloni seperti ini. Maka ayam potensi bersentuhan dan segala macamnya positif akan tertular. Treatmentnya itu tadi, pertama lakukan pemberian obat-obatan seperti trimisin dan rutin, bisa 3 hari berturut-turut. Pemuasaan air minum, dan yang paling penting, yang paling pokok adalah dengan minimnya sinar matahari ketika musim hujan seperti ini, hal-hal yang menutupi sinar matahari dibuka. Atau kawan-kawan, Mas, gentengnya mau saya kasih genteng kaca boleh. Tirai yang sebelah sana juga sudah saya buka, kasih sirkulasi dan pencahayaan sinar matahari yang lebih baik dari sebelumnya, dari musim kemarau sebelumnya, karena paranet saya pasang ketika musim kemarau kemarin. Lalu yang paling penting adalah mari bersihkan rumahnya, tempat dia tidur. Nah, mari bersihkan. Bersihkannya apa? Liter kandangnya diganti, alas kandangnya diganti. Ini kapur dolomit, itu sisa sekam. Jadi ini sekamnya baru. Yang di dalam tarik. Ya saya kira udah
8 bulanan ya mungkin ya saya baru ganti alas kandang ini ya. Karena bagaimanapun kering nggak Mas Yoga, kering kan kawan, kering, nggak ada yang basah nggak, cuman ya saya kira itu alas itu harus diganti yang fresh, jadi kita ganti yang baru. Terserah kan mau pakai metode seperti apa, tapi menurut saya yang paling wajib adalah kapur dolomit ya. Kapur dolomit itu paling wajib, kan mau pakai pasir malang atau apa ya terserah lah ya. Kalau saya yang penting ada kapur dolomitnya, sekamnya mau silahkan kan mau dibakar monggo. Kalau saya nggak pernah bakar memang, tapi saya rajin semprot menggunakan diskomposer supaya cepat seperti halnya terfermentasi jadi pengurai yang benar-benar baik. Jadi ya minim bau minim ya. Ya silakan lah kawan-kawan yang sudah bertamu ke sini dengan banyaknya ini penuh kan alhamdulillah kandang kita penuh semua. Ayo sambil kita keliling sambil kita berbicara cara menanganinya ya. Biasanya ayam-ayam itu yang kurang sehat itu ketika musim hujan seperti ini, yaitu tadi ayam yang kaget ya situasinya cuacanya kok berubah. Dan memang kandang yang ini banyak kena pilek kemarin, tapi ini sudah recovery luar biasa. Tadinya hampir 100%. Saya nggak pernah di kandang ya, tapi udah kita tangani dan alhamdulillah berhasil. Ini karena apa? Karena saya tidak pakai filter air. Kalau yang kandang baru saya pakai, kandangnya Big Boss pakai filter air, jadi aman. Ini nggak ada filter air, dari sumur bor langsung saya hantam. Makanya itu saya pesankan udahan filter airnya. Jadi sebenarnya sumber bakteri atau penyakit yang paling riskan itu adalah hal yang masuk ke dalam tubuh ayamnya. Pakan harus yang baik dan oke dong. Air minum, apalagi air minum nih, air minum Anda kotor, air minum Anda nggak bersih, bau, menyebabkan kena E. coli dan segala macamnya. Makanya kalau bisa belikan filter air. Nanti kita lihat di markas tiganya peternak muda ya. Dan kalau ayam yang sakit seperti apa, penanganannya Mas Yoga. Yang paling pertama adalah kawan-kawan, kalau kawan-kawan tidak sanggup mencuci mukanya, kalau terutama pilek, ini pilek yang membandel itu harus dicuci di bagian muka, di bagian hidung menggunakan disinfektan, Rodalon, Antisep, Sanivir Plus. Karena di situ itu banyak bakteri itu di hidung. Kalau kita kasih ramuan-ramuan atau obat-obatan untuk nyuci mukanya, terkhusus di hidung, insya Allah fresh. Mas, kalau saya nggak sempat bagaimana? Waktu penyemprotan fokuskan ke mukanya, fokuskan ke wajahnya. Waktu penyemprotan fokuskan ke mukanya, jes gitu ya. Nanti dia kepek gitu kan, kepalanya oleng gitu kan. Ampun. Tapi itu adalah cara mengobati ayamnya, terutama di situ. Maka kalau kita berbicara, Mas, saya kasih obat-obatan tapi di bagian hidungnya Anda nggak bersihkan, bagian mukanya Anda nggak bersihkan, ya sama aja bohong. Itu penyakit akan terus menempel karena akan terus dihirup terus. Tapi kalau di ingusnya itu ya, kalau yang sudah parah, saya pernah lihat di beberapa video di Facebook, ada sampai seperti upil ya, mengerak di dinding di hidung luar ya, ya dibersihkan kawan-kawan, dipegang, dibersihkan, lalu dicuci pakai disinfektan mukanya. Itu baru penanganannya cepet. Ini kan kalau kemarin bertamu ke sini, Mas, kok ayamnya ini ada beberapa? Ya insya Allah nanti sembuh. Ya seperti ini treatmentnya. Dan itu sebenarnya bisa dicegah. Kalau saya kemarin nggak banyak kegiatan ya, namanya orang kerja baru. Jadi saya blast kan kawan, selama 3 minggu nggak pernah ngasih makan ayam, nengok keliling aja nggak pernah. Nah itulah kesalahan. Jadi kan besok kalau punya karyawan yang memang knowledge karyawannya atau pengetahuan karyawannya, jam terbangnya karyawannya masih sedikit, jangan seperti saya, harus tetap terjun ya. Ini begitu kita terjun, Big Boss terjun, ya alhamdulillah bisa teratasi, langsung teratasi. Dan boleh nggak Mas Yoga kita lakukan pengomporan atau dibrongsong, pengomporan di kandang boleh. Ya, jadi saya tegaskan kan kawan, virus juga itu ada namanya virus yang bebel. Ya, ini bahaya banget nih virus bebel. Itu virus yang dia sudah memiliki lapisan protein. Jadi virus itu virus yang beramplop kalau bahasa virolog gitu, bahasa dokter itu.
virus yang beramplop maksudnya adalah virus yang dilapisi oleh lapisan protein. Itu agak susah, itu dilemahkan dengan disinfektan agak susah. Maka pembakaran kandang bukan dibakar sampai habis, maksud bakar sampai habis ya benjut lur. Maksudnya adalah dikasih brongsong ya. Apa sih bahasa Indonesia? Pusing saya ngasih bahasa Indonesia apa ya lur ya? Apa wong ya? Jadi api dibrongsongkan wos gitu ya, dibrongsong lah. Nah, di alas-alasnya di ini ya, itu juga bisa menekan kan kawan. Dan rajin-rajinlah semprot seperti disinfektan merek apapun, rajin-rajinlah kawan-kawan nyemprot di musim-musim seperti ini ya. Kawan-kawan harus benar-benar hati-hati ya. Nah, memang yang penting ayamnya itu jenggernya harus merah, harus mukanya itu merah merona ya, insya Allah kawan-kawan itu ayam masih dalam keadaan oke semua. Ini penuh kawan-kawan, penuh nih paranet kan nggak ada kan, udah saya buka kan ya, karena musim penghujan. Wah di sini udah hujannya nggak ada jeda lah, tiap hari pasti hujan lah. Nah, ini ayam-ayam di sini ayam-ayam pengembangan ya, ini Saso Francis sudah mulai buang telur, nanti pengembangan lah ya, pengembangan untuk masa depan kandang kita, masa depan kandang mitra, dan mungkin kawan-kawan yang membutuhkan bibit-bibit yang sekiranya sesuai ya. Yuk kita sambil keliling ya kan kawan. Yang bagus itu airnya kasih filter lah, kalau Anda males rebus, kalau Anda males sterilisasi, nanti kita dibuat video di kandang baru ya. Ya ini nih ayam-ayamnya kisi penuh semua alhamdulillah. Nih jagonya gagah juga ya. Ini ayam, aduh ngeblur, ini ayam Garuda nih gede-gede, telurnya juga gede-gede tuh. Waduh kok ada yang pecah satu. Waduh kaboten PTA tuh ya. Itu aja sederhana itu kawan-kawan. Kemungkinan besar juga saya mau kasih genteng kaca untuk kandang saya ini. Saya mau kasih genteng kaca untuk kandang saya ini, tapi kayaknya nggak tahu lah, nanti tak cek situasinya ya. Ini kalau ini udah masuk semua sih, sinar mataharinya udah oke semua. Karena ini kandang ini sebenarnya kalau harusnya ini bentuk arah kandangnya ini sebenarnya salah. Sebenarnya yang benar di markas 3 yang baru. Jadi matahari terbit dari sana, ya kan. Jadi sebenarnya kalau posisi kandangnya begini seperti markas 3 kena semua itu. Ya ini kan begini, karena memang ya lahannya seperti ini bisanya. Tapi boleh nggak mas? Boleh. Yang penting itu tadi kaitannya banyak, termasuk di kandang ini menjadi pondasi awal. Nah bicara pondasi, ya lur ya. Coba ini yang kadang saya tuh sangat menyayangkan kalau saya lihat beberapa kandang yang ada di Facebook. Kenapa kandangnya itu kok malah lantai kandangnya lebih ke dalam daripada halaman depan gitu loh. Itu tingkat kelembapannya tinggi banget dan sirkulasinya dia akan terjebak. Coba ini kan lihat semua nih, lehernya dengan sekat tempat pakan ini kan masih pendek sekat tempat pakan. Kalaupun ada tiupan udara dari atap kontrol masuk kan kebuang. Tapi kalau ayamnya udah tenggelam itu wah begini terus, itu amonia itu. Nah itu yang bahaya. Maka harus diatur sedemikian rupa biar hasilnya benar-benar maksimal kan kawan ya. Ya kemungkinan ini ada tamu nih dari suara motor ini, karena kalau hari Minggu pasti ada tamu kan kawan. Udah gitu dulu, tak lihat dulu kan kawan. Ini adalah tips untuk mengobati ayam yang sakit. Sorry tidak bisa. Waalaikumsalam. Ya Pak, monggo Pak. Monggo Pak. Bentar tak selesaikan ini dulu. Jadi kawan-kawan harus lakukan treatment itu. Sorry nggak bisa saya video pas cara merawatnya, tapi intinya hal-hal itu tadi kalau kawan-kawan terapkan, insya Allah ayamnya bisa kembali sehat. Karena pilek ini bukan penyakit yang mematikan, tapi buat jengkel. Nggak kayak virus, tapi dia buat jengkel. Karena kalau ayamnya pilek terus nanti kurus-kurus bisa mati juga, dan
dan nggak akan maksimal produksi telur dan pertumbuhannya. Jadi ayam-ayam pilek seperti ini akan terjadi ketika peralihan musim dari kemarau ke hujan. Maka treatment itu harus dilakukan. Sehari, terima kasih. Ada tamu ini kita ngobrol dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses tim Wirgi. Love you full semuanya.